بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد, цул тӀаьхьа вай хӀара мехала жайна доьшуш хьадогӀуш дара «وصايا الآباء للأبناء» цӀе йолу. ХӀокху жайни тӀехь дуьйцуш ду уггаре а коьрта долу хӀума. И хӀун ду? Дайша-наноша шайн берашна, хьехархоша шайн мутаӀеламашна, некъахь богӀу боьлхучу хенахь баккхийчара кегийчарна хьеха дезаш долу коьрта хьехарш ду кху чохь. Дуьххьара хьалакхуьуш долу чкъуран Ӏамо дезаш долу гӀиллакх-оьздангалла а ю. ХӀара жайна яздинарг Мухьаммад Шакир ву. Вай деша долош дерг тахана الدرس العشرون, хӀокху жайни тӀера 20-гӀа дарс ю. 20-гӀа урок ю, яра тӀаьххьалера дарс ю кху жайнахь. في خاتمة الوصايا. ТӀаьххьалера хьехар. ТӀаьххьалера хьехар. يا بني, хӀай сан кӀант, أكثر من مدارسة القرآن, Къуръан Ӏамадар сов даккхалахь. واحفظ آياته الشريفة عن ظهر قلبك. Сийлахь долу Къуръан чуьра аяташ хьайн дагахь Ӏамаделахь. Яъни, Къуръан Ӏамадарехь сов вала, оцу Къуръан чуьра сийлахь долу аяташ хьайн дагахь Ӏамаде. وإذا قرأت القرآن, хӀай сан кӀант, айхьа Къуръан доьшучу хенахь, فلا تقرأه وأنت غافل عن معناه. Цуьнан маьӀнан еш ойла а йоцуш ма дешалахь иза. Цуьнца бала а боцуш, ойла акхаяьлла а йолуш ма дешалахь иза. وإذا أشكل عليك فهم آية. Нагахь санна, айхьа Къуръан доьшучу хенахь, цхьана аятах хьо ца кхеташ меттиг багӀахь, цхьана аятах хьо ца кхеташ нислахь, فارجع إلى كتب التفسير. Оцу Къуръан чуьра аяташ схьадоссуш долу тафсир жайнаш дуй, царна тӀе хьажалахь, тафсир жайнаш тӀе хьажалахь, أو إلى أحد العلماء, я цхьана Ӏелам стаге хатталахь цунах дерг, تتعلم معناها, тӀаккха цуьнан маьӀна хьуна довзар ду хьуна, хуур ду хьуна, тӀе а кхуьур ву хьо. Айхьа Къуръан доьшучу хенахь, ойла акха а ялийта ма деша боху цо, айхьа доьшучу хенахь цхьана аятах ца кхийти-кх хьо, тафсир жайнаш тӀе хьажа, я цхьана Ӏелам стаге хатта цуьнан маьӀна. يا بني, хӀай сан кӀант, شتان بين من يقرأ ولا يفهم معنى ما يقرأه، وبين من يقرأ ومعاني القرآن الكريم حاضرة لديه. ЧӀогӀа йоккха башхалла ю хьуна Къуръан кхета а ца кхеташ доьшуш волчунний а, Къуръанан маьӀнах кхета а кхеташ и доьшуш волчунний юккъехь. ЧӀогӀа йоккха башхалла ю хьуна, Къуръан деша а доьшуш, ша доьшуш долчунах маьӀнах кхеташ воцчунний, и доьшучу хенахь ша доьшуш долчу аятийн маьӀнах кхеташ верг вуй, цу шинна юкъахь йоккха башхалла ю хьуна. الأول كالأعمى. Дуьххьарлерниг вуй, иза бӀаьрзе стаг санна ву хьуна. И бохург хӀун ду? Ша Къуръан доьшучу хенахь цуьнан маьӀнах кхеташ воцург вуй, иза бӀаьрзе стаг санна ву. Вуьшта аьлча, يمشي في الطريق لا يبصر منها شيئا. БӀаьрзе стагах тера ву иза, новкъа дӀавоьдуш волу цхьа а хӀума гуш доцуш. Яъни, оцу новкъа дӀавоьдуш-м ву и бӀаьрзе стаг, амма цунна цхьа а хӀума гуш дац. Оцу кеппара ву хьуна маьӀнах ца кхеташ Къуръан доьшуш верг. والثاني, шолгӀаниг вуй, ша доьшуш долчун маьӀнах кхеташ и доьшуш верг. كصاحب البصر, иза бӀаьрса долуш стагах тера ву хьуна. يتقي ببصره مواقع الزلل. Шен ког шершар болу меттигашха, оцу шен гуш долу бӀаьрсица ларвала шен аьтто болуш волу. Яъни бӀаьрса ду цунна, орчу ца кхета иза, лазор волчу метте, чувужур волчу меттиган юххе ца воьду и. И бӀаьрса цунна хилар бахьана долуш, ларвала хаьа цунна. يا بني, хӀай сан кӀант, رب قارئ للقرآن. Хийла Къуръан доьшуш стаг хир ву хьуна, والقرآن يلعنه, оцу Къуръано шена бохуш неӀалт долуш. Хийла Къуръан доьшуш стаг хир ву хьуна, Оцу Къуръано цунна олуш неӀалт долуш. فما أنزل الله الكتاب العزيز لمجرد التلاوة بلا فهم. Хьуна хаалахь, АллахӀа и сийлахь долу жайна Къуръан доссийна дац хьуна, цунах кхета а ца кхеташ, деккъа дешийтар дуьхьа. Цунах кхеташ воцуш деккъа дешийтар дуьхьа доссийна дац хьуна Къуръан. ولا لتلاوته مع فهم معناه فقط. Я и Къуръан деккъа цуьнан маьӀнанах кхета а кхеташ хьоьга дешийтархьама доссийна а дац хьуна. ولكن أنزله, амма АллахӀа и Къуръан доссийна ду хьуна لامتثال ما أمر به. Оцу Къуръан чохь Дала ша дина долчу омран хьо муьтӀахь хилийтархьама, واجتناب ما نهى عنه, Къуръан чохь АллахӀа ша ца магийна долчу хӀуманах хьо ларвалийта а. وللتخلق بما تضمنته آياته الشريفة من الأخلاق الكريمة. Оцу Къуръан чохь долу сийлахь долу аяташ юккъехь долу хаза хилла долу гӀиллакхаш дуй, уьш хьоьга хьайца леладайтархьама аьлла. فاقرأ القرآن. Цундела ахь Къуръан дешалахь, بقصد امتثال أمره, оцу Къуръан чохь Дала дина долчу омран муьтӀахь хилар Ӏалашонца а, واجتناب نهيه, АллахӀа ца магийнарг дуй оцу Къуръан чохь, цунах ларвала Ӏалашонца а, والتخلق بأخلاقه, оцу Къуръан чохь долу гӀиллакхаш леладар Ӏалашонца а. И бохург хӀун ду? Къуръан сийлахь везачу АллахӀа кхеташ воцуш дешийтархьама доссийна а дац, я цуьнан маьӀнах кхета а кхеташ деккъа и дешийтархьама доссийна а дац. АллахӀа и хӀунда доссийна ду? Цу чохь ша дина долчу омран муьтӀахь хилийта, ша ца магийна долчу хӀуманах вай лардалийта, оцу чохь долу хаза гӀиллакхаш вайга леладайта. Цундела и Къуръан деша дезаш ду, оцу чохь Дала дина долу омран муьтӀахь хила, Дала ца магийнарг Ӏаддита, цу чуьра хаза гӀиллакхаш хьаэца Ӏалашонца. يا بني, хӀай сан кӀант, حاسب نفسك على ما فعلت. Хьайгара даьлла долу, айхьа лелийна долчу хӀуманна хьесап деш хилалахь, قبل أن يحاسبك مولاك. Хьо кхоьллина волчу Дала хьайн хьесап дале хьалха, Цо хьоьга барт хаттале хьалха. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, АллахӀ реза хуьлийла цунна, олуш дешнаш хилла: шаьш лелош долчу хӀуманна шаьш хьесап деш хилалаш, قبل أن تحاسبوا. Эхартахь Дала шайн хьесап дале хьалха. Эхартахь мизан-терзан тӀехь шаьш озале хьалха дуьнен чохь шаьш шайн узуш хилалаш. ХӀунда аьлча тахана аша шайн хьесап деш хилахь, шуна кхана атта хир ду шуна. Амма тахана аша шаьш лелочу хӀуманна хьесап деш, ойла еш ца хилахь, шуна кхана хала хир ду шуна. Ал-Ахьнаф бин Къайс вац, буьйсанна ламаз дан хьалагӀоттуш хилла боху иза. Ламаз дан хьала а гӀоттий, чиркх буй латийна болу, оцунна тӀе а воьдий, и шен пӀелг оцу чиркхан тӀе лоцуш, цӀера тӀе лоцуш хилла боху цо, богуш болу къуьдан. И пӀелг шен бохбелча, ша шега олуш хилла боху цо: «ХӀай Ахьнаф, – олий, – иштта хӀокху дийнахь хӀара хӀума ахь хӀунда дира? Селхана ахь хьайгара хӀара хӀума хӀунда далийтира? Томара ахь хьайгара хӀума хӀунда далийтира? Тахана хӀара цӀе ла а, хӀара къуьдан йогуш йолу цӀе а хьайга лалуш ца хилча, къематдийнахь йолу жоьжахатин цӀе муха ловр ю ахь?» – олий, ша шена хьехам беш хилла цо. Маймун бин Михран аьлла дешнаш ду-кх: «Стаг Делах кхоьруш дӀахӀуттур ма вац. Цхьаьна бохбеш волу ши стаг вуй, цхьаьна бохбеш, юккъехь бохбеш волу ши стаг вовшийн лелош долчу хӀуманна лардеш муха Ӏа? Шиъ цхьаьна бохбеш ву и шиъ, вовшийн хьесап до-кх цаьршимма. Оцул чӀогӀа ша лелош долу хӀума, шегара дуьйлуш долчу хӀуманна стаг хьесап деш хиллалц, Делах кхоьруш хилла дӀахӀуттур вац». ХӀай сан кӀант, فإذا خلوت بنفسك عند النوم. Хьо дӀавуьжучу хенахь хьо висча, буьйсанна дӀавуьжуш меттаваьлла хьо висинчу хенахь, فاذكر ما صنعت في يومك وليلتك. ДӀадаханчу дийнахь, буьйсанна айхьа лелийнарг дага а даийте, ойла елахь цунна. Айхьа хӀун дина, айхьа хӀун лелийна, ойла елахь дийнахь, буьйсанна. فإن رأيت خيرا, нагахь ойла йича, айхьа дагадаийтича, айхьа диканиг дина хилар карий-кх хьуна, айхьа диканиг лелийна хилар билгалдели-кх хьуна. فاحمد الله على توفيقه. И диканиг лело АллахӀа хьайн аьтто барна, цо хьайн гӀора кхачийтарна АллахӀан хастам белахь. وإن رأيت شرا, нагахь санна дӀадаханчу дийнахь, буьйсанна айхьа лелийначун ойла йича, айхьа лелийна вон хӀума хьайна карадо-кх, فافزع إلى التوبة والندم. Гуттар а сиха Деле тоба а делахь, хьайгара даьлла долчу оцу вочун дохко а валалахь. وعاهد مولاك على أن لا تعود. Хьо кхоьллинчу АллахӀана дош лолахь, чӀагӀо елахь, иштта долу вон хӀума айхьа хьайгара кхин долуьйтур дац алий. واستغفر ربك كثيرا. Дуккха а хьайн Деле хьайна гечдар дехалахь. لعل الله يقبل توبتك. ТӀаккха АллахӀа хьан тоба къобалдийр ду хьуна. ويغفر لك ما تقدم من ذنبك. Ахь латийна хилла долчу хьан къина АллахӀа гечдийр ду хьуна. يا بني, хӀай сан кӀант, أكثر من الابتهال إلى الله. АллахӀе дуккха а хьасталуш хилалахь, АллахӀана хьасталуш хилалахь. والدعوات الصالحات لنفسك. Хьайна диканаш, доӀанаш деш хилалахь АллахӀе. ولأبويك, иштта хьайн ден-нанна а делахь АллахӀе диканаш, доӀанаш. ولإخوانك المؤمنين, иштта хьайн муъмин вежарий буй, царна а делахь диканаш, доӀанаш. Мегаш дуй? Хьайн ден-нанна доӀа делахь, боху цо. ХӀунда аьлча хьо дуьнен чохь хилар бахьана Дала шен къадарангахь билгалдаьккхинчул тӀаьхьа хьан да-нана ду. Сийлахь везачу АллахӀан хьакъаш хьуна тӀе дӀадевллачул тӀаьхьа уггаре хьалха ахь шайна хьакъ лардан дезаш дерг хьан да-нана ду. Цундела ахь хьайн ден-нанна деш долу доӀа, иза ахь ден-нанна беш дика болх бу хьуна, и шиъ дийна делахь, и шиъ делла делахь а. Сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь аьлла-кх вайга: وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ахь ала: сан Дела, оцу сан дех-ненах къинхетам бехьа, цаьршимма со жима волуш кхиа ма-варра. Мегаш дуй? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь деана ду-кх, адам делчи, цо, цуьнан Ӏамалийн тептар дӀакъовлуш ду. Цо мел еш хилла йолу Ӏамал ерриге соцуш ю цунна, кхоъ йоцург, аьлла-кх цо. Лелаш долу сагӀа а доцург, цо даржийна хилла долу, нахана пайде долу Ӏилма а доцург, أو ولد صالح يدعو له. Цуьнан дика доьзалхо а воцург, цунна доӀа ден волу, аьлла. Цундела да-нана дуьнен чохь делахь, шен ден-нанна доӀа дан деза, да-нана деллачул тӀаьхьа а шен ден-нанна доӀа деш хила веза, цуьнан доӀа дӀакхочуш ду. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Делан Элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, ялсамани чохь стаг даржехь лакхавоккху боху. Ялсамани чохь АллахӀа стаг даржехь лакхавоккху. ТӀаккха оцу стага хотту боху: «أنى هذا», олу, сан Дела, хӀун бахьана долуш ваьккхина ву техьа со даржехь лакха, олий. ТӀаккха цунна жоп ло боху: хьан кӀанта гечдар дехна хьуна, олий. Хьан дуьнен чохь волчу кӀанта хьуна Деле гечдар дехар бахьана долуш хьалаваьккхина ву хьо даржехь лакха, аьлла. Иштта Дала шена жоп луш долчу доӀанашах ду хьуна бусалба стагана доӀа дар. ХӀинца ахь бусалба стагана доӀа до-кх, Дала хьан доӀанна жоп дала герга а ду хьуна. ХӀунда аьлча вай пайхамара аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: нагахь санна бусалба стаго бусалба стагана доӀа до-кх, оцу бусалба стагана цо и шена деш дуй ца хууш, и доӀа Дала жоп луш доӀа ду шуна, аьлла цо. Шен бусалба вешина доӀа деш волу стеган коьртехь тӀехӀоттийна малик ду боху Дала. Оцу бусалба стага шен бусалба вешина диканца доӀа маццуза до, оцу тӀехӀоттийна долчу малико олу боху: «آمين ولك بمثل». Амин, Дала жоп лойла ахь деш долчу доӀанна, Ахь хьайн бусулба вешина дехнарг санниг Дала хьуна а лойла олу боху оцу малико. Цундела оцу хьадисан шархь деш имам Навави вац, АллахӀа къинхетам бойла цунах, цо аьлла, хьалха дӀабахана болу дика нах буй салаф, шайна цхьана хӀума доьхуш, шайна цхьа хӀума доьхуш, шайна доӀа дан лиъча, цара хӀун деш хилла боху, шайн бусулба вешина доьхуш хилла боху цара, шайна дезаш долу хӀума шайн бусулба вешина. ХӀунда аьлча бусулба вешина дина долчу доӀанна жоп луш долу дела, шен бусулба вешина ша и доьхуш доӀа дича, малико амин олий, Дала оцу доӀанна жоп лой, шена и дика хир долу дела. Иштта муъмин нахана, бусулба нахана, муъмин стегаршна, муъмин зударшна доӀа деш хила дезаш ду вай. Дала бахкийтина болу элчанаша а, пайхамарша а дина-кх, иштта дикачу наха а дина-кх муъмин нахана доӀанаш. Сийлахь везачу АллахӀа шен пайхамаре дина омра а ду-кх муъмин нахана гечдар деха аьлла. «فاعلم أنه لا إله إلا الله». Хьуна хаалахь, АллахӀ воцург кхин Дела ца хилар. «واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات». Ахь гечдар деха хьайн къинна а, муъмин стегаршна а, муъмин зударшна а. Оцу аятехь Дала дина омра ду шен пайхамаре, муъмин нахана гечдар доьхуш доӀа де аьлла. «وقل», ахь алалахь хьайн доӀанашкахь: «رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي». Сан Дела, ламаз дечарех хилийта ахь со а, сан тӀаьхье а, со а, сан тӀаьхье а ламаз деш болчарех хилийта ахь. «ربنا وتقبل دعاء». Ахь ала: «Сан Дела, ас дина долу со доӀа а къобалдехьа. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب». Сан Дела, тхан Дела, хьесап дечу дийнахь суна а, сан ден-нанна а, муъмин нахана а гечдехьа. Иштта и доӀанаш дан деза. «اللهم برحمتك عمنا». Я АллахӀ, тхоьх массарех хьайн къинхетам бе ахь. «واكفنا شر ما أهمنا». Тхайн гӀайгӀан вонех тхо кӀелхьара а даха ахь. «وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا». Дуьззина долчу ийман тӀехь а, Къуръан тӀехь, суннат тӀехь долуш тхан Ӏожалла а е ахь, тхан кхалхар де ахь. «وأنت راض عنا». Хьо тхуна реза хилла а волуш, Ӏожалла е ахь тхан. «اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا». Я АллахӀ, тхуна а гечде ахь, тхан дайшна-наношна а гечде ахь, тхан шайхашна а гечде ахь. Сийлахь везачу АллахӀан дуьхьа болу тхан вежаршна а гечде ахь, царех дийначарна а, беллачарна а, «ولكافة المسلمين أجمعين», иштта берриге а бусулба нахана а гечде ахь. «سبحان ربك رب العزة عما يصفون». ТӀех цӀена ву хьан Дела, сийлахь волу Дела, цара дуьйцуш долу нийса доцучу хӀуманех. «وسلام على المرسلين», маршо ю-кх элчанашна. «والحمد لله رب العالمين», хастам бу-кх АллахӀана, Ӏаламийн Дела волу. «وكان الفراغ من تحريره», хӀара жайна яздина делира, «في شهر ذي القعدة الحرام سنة 1326 هجرية». Хиджри рузманца 1326-гӀачу шарахь, Зул-КъаӀда олучу баттахь. «على يد أفقر العباد وأحوجهم إلى رحمة مولاه». ХӀара жайна яздира уггар шен Делан къинхетаме къоьлла йолчу цуьнан лайно, шен Делан къинхетаме уггаре хьашт волчу цуьнан лайно Мухьаммад Шакир, Мухьаммад Шакирс, شيخ علماء الإسكندرية, Александри олуш йолчу гӀаларчу Ӏелимнехан шайх ша хилла волу, والحمد لله أولا وآخرا, АллахӀан бу-кх хьастам, АллахӀан бу-кх хастам юьххьехь а, чаккхенехь а. Кху тӀехь чекхдели вай хӀара мехала, хӀара пайде долу жайна. Сийлахь везачу АллахӀа хӀокху жайни тӀехь яздинчух а, хӀокху жайни тӀехь дина долу весеташха а, хьехаршха а пайда эцар лойла вайна, вай доьзалшна, вай хьалакхуьуш долчу чкъурана. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.